Асхыс аймаанда 15 чыл мының алнында Чебодаевтарның сӧбірезі тӱстелген. Маткечік аалдаң сыххан оол Асхыс чоғархы аалда тӧреен абахайға кӧленібіскен. Леониднең Ольга танызып, ӱрде тоғаспааннар, ӱс ай пазынаң хоных хон салғаннар. Ольга Кулумаева хыс фамилиязын алыстырыбысхан. Мин Красноярскта полдым, ӱгренген, тоғынғам анда. А пеер ходить выходнойларға кил турғам. И пір выходнойларда ипчем, ну, тоғас парғабыс ана хада. И ниме, кӱніне ол ходить, чатысхан минің чӱрегімге, что ли, ана Красноярск парғанда уже созваниваться ана хада полғам телефонның хоостыра. И ниме, ну, ӱр сағынмаам, ӱс ай піди чоохтасхабыс, тоғасхабыс, анаң чарас итісхем, состой и ниме, кӱскізін, улуғ чылда кӱскізін той итіскебіс. Пастағы образованием технолог-инженер молока и молочной продукции. А институт соонаң анаң Саяногорскта тоғынғам, Саянмолокода. Анда полғам мастер, анаң мастер, анаң технолог молока, технолог сыра полғам. Анаң ирге парып, пеер килгебіс Асхыссар. А сағынчам, Асхыста тоже кирек пірее тоғыс кирек, а мында андағ заводтар чоғыл. И ікінҷі образование ал полғам, уже Красноярскта заочно, финансы, кредит. Ам ікі высшее образование. Асхыс аалда чиит ирепчі чурт салынып, пу чылларға тамыр позыдыбысханнар. Мында ікі хадылығ тура пӱдіріп, пис пала ӧскірчелер, тӧрт хыс паза пір оолах. Сӧбіре пазы пірееде тынағда кӱннері чох тоғынча, ол кічіг аал чуртағҷыларын спортха кӧніктірче, оолахтарны кӱрезерге ӱгретче паза оларны андар-мындар марығларға тарт чӧрче. Хада хонғаны тізең, прай тузын палаларына пирче, аның ӱчӱн тоғынған халғанҷы орыннаң парыбызарға даа киліскен. Ольга Ивановна кӱннең кічіглерін олған садынзар апарча, иртеннең ӱгренчеткеннерін школазар ӱдесче, соонаң ікінҷі сменаға палаларын тимнепче. Ипчі кізее пір орында одырарға маң чоғыл, иб аразындағы киректерні кӱннең идерге кирек. Олох татхыннығ чиис пызыр саларға, школадаң килгеннерін кружоктарға алай секцияларға апарарға кирек. Анаң пасха палаларны аймах марығларда аралазарға кӧніктірче. Хыйғаҷах хызыҷахтар сыбыра сыйыхтығ орыннар алчалар. Оолах ідӧк пиҷелерінең халбинча, іҷе-пабазын спорт чидіглерінең ӧріндірче. Минің пір хызым сурапча: «Мама, — тіпче, — синің анҷа пала, я, кемні син хынчазың?» Вот, ну, хайди, иң артых, я. Иң артых, я. Кемні хынчазың? А мин тіпчем, ну, кӧрчезің, минің пис сала. Мин прай салаларын хынчам. Хайди мин хайдағ-да саланы хынам тың, а хайдағ-да саланың тың нимес. Олар прайзы кирексер миге, ол салалар, потому что олар миге полысчалар, ниме-де идерге, что вообще чуртирға, ол салалар всегда киректер, говорю. Мин прай салаларын тиң хынчам. Иди оларға чоохтапчам. Кӧп палалығ іҷе постаңар сағынарға, кӱс алынарға, хазыхты пик тударға кирек. Аннаңар Ольга аалдағы бассейнзер чӧрче, ӧӧрелерінең тоғасча, апсаа Леонид Дмитриевич чапсых сыйыхтар итче. Ол санда пасха городтарзар тынанарға, чир кӧрерге ызыбысча. Пір мал садыбысса, олох Москвазар алай Петербургсар пар килерге читче тіп, кӱлімзіресінең ӱлесче ипчі кізі. Кӧп палалығ сӧбіре мал-хус тутча, улуғ нимес хоных посха маңатха пазох полча. Ідӧк паба-іҷе олғаннарын мал аразында хайынарға паза чирде тоғынарға кӧніктірчелер. Пу чыл парған Москва, пу Москвада полған, Питерде полған, тынып алған, килген, ниме. Но килгем, кӧрчем, ол мағат заряженный энергияның же. Анаң, ну, тынанарға, мағат тынып алған. Мин аның ӱчӱн ӧрінчем. Чииттерге мин пір ниме чоохтаам, кем наа ла или кем ипчі алахча, семья алахча. Надо, хаҷан сірер семья алчазар, ипчің надо хайраллирға, потому что сірернің палаларың, сірерге пала тапча, кӧрче сірернің палаларыңның соонҷа же. И удур-тӧдір хынып, хынызып чуртирға, чуртирға. Мин ағаа полысчам, пол суғда чуунарға, пол чуунарға, кічіглерні кӧрчем, поделкалар аның хада итчем. Хаҷан мама чоғыл, мин Тамерлан серия кӧрчем, аны телевизорның хада одырчам, олар аны кӧрчелер. Хоостапчам аның хада, олардың хада. Палалар ӧсчелер, удур-тӧдір полызысчалар, улии Инессаға 14 час, очызы Аселия 4 часха чит парир. Тамерлан пазағы чылда пастағы классха парар. Іҷе-паба оларны иркелетчелер, чуртас чолына тимнепчелер, хайдағ даа киректе турыстығ поларға ӱгретчелер. Надежда Боргоякова, Алексей Бурнаков, хабарларға.